Bapak Nando, tuhu kal kepeken sendah Bapak Nando. Sirang ndai kal me kita, Bapa. Enggo kal tuduhkenndu kekelengenndu man kami ras anakndu e kerina, Bapa. Alemi, maapkenndu kami, Bapa, i bas kelepaken kami. Ula kal kam ermenek-menek, Bapa. Gia la bagi ukurndu usur kubahan. Gia la bagi ukurndu kubahan man anakndu e. Ula kam ermenek-menek. Ertoto kami ras anakndu e. Itinge, gelah seh kam ku rumah Bapa i Surga. Nakku, nakku Luther. Nakku Luther. Sendah enggo tuhu-tuhu kita sirang ndai bage kal nge nindu ai, nakku. Kutadingken kam ras kempundu e ras permainndu e bage nge nindu e. Siajar-ajaren kena jaga kempundu e bage nindu e, nakku. Adi aku lanai kuteman kena bage nge nindu e. Nakku, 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 tulang nandai na. Murah kal ateku e, nakku. Uga pe ningku lanai lit ertina, nakku. Lanai ngasup aku sirang pe ningku la banci lang nari, nak. Kutadingken kam nandai. Jaga kempundu e ras permainndu e, bage nindu e, nakku, nakku, nakku. Toto aku man Tuhan, nakku, gelah seh kam ku rumah Bapa. Kai pe la lit cakapndu man inget-ingetenku, nakku. O, Pak. Maafkenndu aku, Pak. Selama enda melala salahku man bandu, Pak. La begiken sitik pe katandu. Selamat jalan, Pak. Selamat jalan, kila. Bagilah sarapen kita bagenda, kila. Satu hari sebelum kejadian, pil aku bilangndu jangan nangis, padahal sakit nih. Sehat-sehat kami semua tinggalkanndu. Kayak gitu juga sama bibi. Biar kuat dia menjaga aku sama adik-adik. Pak, bapakku si mulia, si metami, si la pernah nuakan aku, Pak. Selamat jalan, bapakku. Selamat ke rumah. sampai ke rumah Bapa di surga ya, Pa. Genari nge ikut belas tua. Tetap ada tua. Lanai kal kita erkuat tua. Mejuah-juah kami tua, tadingkenndu tua. Selamat jalan tua. Sehat kami kerina tadingkenndu. Ka tua, Bapak Nando. Lanai lait si mesuingku ndai nindu, Pa tua. Uga nge nin kami ngalo-ngalo kade-kadeta si nterem e, bekas penenahkenndu e, Pa tua. La kap kami beluh, Pa tua. Kam kal kap rusur si beluhna i bas ngalo-ngalo kade-kadeta e. Uga beluhndu bage man kingku nindu nge, Pa tua. Ersada ari kena kebkeban ate gelar sada ari nindu nge, Pa tua. Selamat jalan ning kami man bandu seh kam ku taneh Dibata Bapa i Surga. Sehat-sehat kami kerina tadingkenndu, terkhusus Ame Nando bage pe. Nande i tengah jabu ingan penggurun kami. Tadingken tua bayakndu i rumah, gelah banci nande beru Ginting jadi penggurun kami i bas ku lebe warina. Ula ermorah-morah, Pa tua, Bapa Nando. Sehat-sehat kami kerina. Bujur. Tua. Bapakku kuakap. Selamat jalan, Tua. Mulih pe pagi aku lanai kita jumpa, Tua. Lawes pagi aku perlajangen, Tua. Kutadingken kaka ras nande ras anak-anakta, Tua. Sehat-sehat kami kerina tadingkenndu, Tua. Tua. Selamat jalan, Tua. Sehat-sehat kami tadingkenndu. Mulih sekali kami. Lanai si lit naruhken kami, Tua. bage nindu tua, beka wari si lewat. Enda mulih kami tua. Wah. Kam kedua, kam kasih bapak ndai tua. Masih melias. Uga ngeni kuman permen kue tua. Metami kal kam, wa. Selamat jalan, wa. Sehat kami kerina tadingkenndu. Ede, ras permen kue. Iting, kami kerina tadingkenndu sehat kerina, tua. Seh kam ku rumah Bapa i Surga. Uang ku belas ende tua. Teridah kami la beluh e tua. Uga nge nindu kami, Mama Megi ngalo-ngalo kade-kade ende tua. La kami beluh tua. Ai gia ngobet paling ngendu kami tua, sehat-sehat kami kerinana, ras selamat jalan kam. Mera-mera Dibata sikap ngendu sini sikap si asa dalam beluhndu. Bujur. Tapi adi enggo bage rehna ibereken Tuhan, bage kami enda sialoken. Maka sabar-sabari dage pusuhndu kalimbubu. Sabar-sabari ukurndu. Persada-sada arihndu. I bas kelawesen impal kami enda. Sipindo gegeh, sipindo apul-apul man Tuhan. Segelah alu bage, banci denga kita megegeh, banci denga kita terapul i bas kelawesen impal kami si enggo ngadap man Tuhan. Lebe ndai enggo dahiken kami kerina dahin. Termasuk kerina ban kami gendang jaga-jaga. Guna nemani kam i bas jambur enda. E maka sope denga ibenaken acara i bas nangkin-nangkinna matawari. Iendesken kami me enda batang mulih man bandu. Segelah banci ibenaken acara i bas nungi peradaten kalimbubu kami si enggo lawes ngadap man Tuhan. Bage pe man bandu puang kami si mada dareh. Rikut kalimbubu tua, kalimbubu bena, kalimbubu si perdemui. Bage pe kam puang si mada dareh. Enggo sada arihta lebe nai kalimbubu puang. I ja enggo sada arihndu. Maka sekali enda ipedalin me peradaten impal kami si enggo ngadap man Tuhan. Bicara gia ia nadingken tugun lolo. Tapi adi amanah harus nge enda idalanken kami. Sabar-sabari pusuhndu kalimbubu puang. Sipindo gegeh man Tuhan. Segelah kuda dalanndu e, buluh gedangndu e, piso telapndu e, mehuli kal pedalinna lawes ngadap man Tuhan. Adi ingetndu gelgel, paksa denga ia nggeluh denga, enda me kuakap kuda dalanndu si rajinna kal dahi kam. Jadi dingen kami anak beru, I bas nangki-nangkina matawari enda, tik nari ipedalin kami me peradaten sue ras amanah impal kami silih kami enda, sope denga ia ngarap man Tuhan. Man bandu kerina teman-teman kami anak beru. Asa bancina enggo me mejile kerina dahin-dahin si iken. Mulai kin impalta enda i rumah sakit nari, mulih kubaba ku rumah, kerina dahin-dahin pe enggo mejile si dahiken. E maka teruslah kita ndahiken dahin enda i bas wari si sendah, seh kari asa dungna itaruhken impalta enda, kalimbubuta enda ku ingan pengadirenna, banci erdalin alu mehuli. Dage bage-bage me dage kalimbubu puang kami, gendang enda labo gendang siasaken. Ya kari buguna gendang enda, i cem kita kari ngadi landek. Ya, penggual, atur gendangndu. Sembuyak kami Tarigan mergana. Enggo me enda seh kari acara man banta sukut Tarigan mergana rikut ras temanta sedalanen kerina. I bas nangkih-nangkih matawari enda, i bas kata tenah-tenah la erpudun bapa kami Tarigan mergana. Maka bagem dage sembuyak kami, enggo me enda pulung kerina sangkep geluh Tarigan mergana. Maka seh me enda paksana nehken kata pengalo-ngalo. Maka man bandu kam sembuyak kami Tarigan mergana. Alokenndu kerna dage corong mika enda. Heban dage cakapndu, turiken dage kronologis i bas kelawesen bapa tengah-tengah jabu, e mekap bapa Nando Tarigan mergana. Alokenndu dage corong mika enda. Emban dage kerna cakapndu. Bujur lebe sikataken man Tuhan, sebab i bas pudun, i bas tenah si la erpudun enda, enggo ka kita banci pulung i bas Balai Desa Gunung Kelawas enda alu sehat ras mejuah-juah. Sentabi kal kami lebe man bandu kerina, kade-kade kami, sukut Tarigan mergana kerina, apai pe la ipilihi kami. Ginting Suka mergana, Ginting Munte mergana, bage pe ras Tarigan mergana. Bage pe sentabi kami man Siboro mergana ras temanna sedalanen kerina. Enggo ipepulung Bapak Nando e kita i bas Balai Desa Gunung Kelawas enda. Ning kami kin, ertenah kal kami Tarigan sukut mergana. I bas wari si sendah, inganta pulung i jambur sada arih i Kuta Tengah. Erdandanken i bas pengelakoken peradaten perjabun anak kekelengen kami si Fernando Tarigan ras Yolanda beru Purba. Tapi na erkite-kiteken wari Kamis, bapa kekelengen kami enda drop. E maka perjabun anak kekelengen kami itunda me enda lebe. Sebabna bapa kekelengen enda enggo lebe nehken padan man Tuhan. Kalimbubu kami Ginting Suka mergana, Melala nge enda pedah-pedahndu si enggo ajarkenndu man kami, si enggo turikenndu man kami, khususna man silihndu e ras beberendu e sekali ningku. Tapi lanai jalap bage nge nina kalimbubu kami. Uga ningku deba nari bapa nando. Uga ningku deba nari nuri-nurikenca bapa nando. Bagem kalimbubu kami. Mulai kin bulan 6 ia ngura-ura sitik memorina. Janah kondisi tubuhna pe memang enggo sitik-sitik menurun. Seh asa bulan 12, bage-bagem ipala-palai. Dahikenna ka dahinna sekali-sekali. Adi perlu kal ia duana kita nak mak nina, tapi adi ngasup kuakap ia, ndeher ka ia me sekalak kupeberkat. E maka mulai bulan 1 ndai nari, memang kondisina enda labo mengurangi kal bagi biasana, tapi pendadapna dahinna i rumah, dahin anak si nguda-nguda nai pe rumah idahikenna. Kai nge si terjadi ateku? Lalah pesuang-suangken bapa kami e ateku, Bapa. Uga kal nge pagi e ateku, Bapa. Tapi mulai kin kami MBS perjabun anak kami. I je mbelin kal lalap kearun atena. Uga kal pagi kerja anak kami e atena. Uga pagi ibahan kami atena. Bagem anak beru kami, kam pe enggo lanai matah kata man bana. Bagem teman sembuyak kami kerina. Bagem kalimbubu kami Munte mergana, Ginting Suka mergana. Endam tuhu Bapak Nando. 2 minggu sebelum si enda, kondisina menurun ka. Reh nge sembuyak kami, reh anak kami si dona. Reh kang kalimbubu kami, Bapak Septa ku rumah. Ula kam mbiar, Abang. Dung pagi ban kami kerina. Ras pe enggo ka kami rapat kerja kerna perjabun anak kami. Enda pe kerina enggo mejile kal itangani anak beru kami. Bage gia, la ka ia tek. Ndiko, bapak kami, ateku. Enggo ka erlayas kal ban anak beruta e kerina. Enggo erbagi ia tugas kerina ningku. Reh nina, anak beruta ndai pe melala nge dahinna nina ka. Labo kari dung banna idahndu nina. Lang nak bapak ningku. Kita pe anak beru kang si tadingken nge dahinta e lako ndadap dahin kalimbubuta e ningku. Ya aku kamena nina ka. Ndiko bapak, seh me hari Senen ndai. Malam Senen enggo turun kal tuhu kondisina. Histeris. Enggo lanai medem ia, berngi kujuh ku jenda, kujuh ku jenda saja ia, enggo tambah depresina. E maka nadandu jam 5, 4.30 berngi pagi-pagi. Mari nak pak, ntah korati kam lebe ningku. Kusungkun me ia. Kai lalap tangkelenndu ai nak bapak ningku. Ya aku kam, lalap kai nindu nina ka. Tenang min kam lebe ningku. Dosa tenang ningku ndai kai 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 ya. Aku kemene nina bage rusur. Janah nana murtad. E maka aku dilo me bapak Jepin ku kedai. Nen sitik senina ndua aku lanai kutehai ningku. Reh ia. Ai sibabalah kari ku rumah sakit agi. Sitambarkenlah ia. Gelah ula kari sakit ia pas lako nai nina. E maka wari si ndai, Senen si lewat ndai, berkat me kami ku rumah sakit Sembiring. Ibaba me ia ibonceng erkereta. I bas erkereta e pe kadang dendu enggo menam-menam juruken duana. Ban la tenangna ia baba bas kereta e. E maka arak-arak kami me enda arah anak kami si nando. Seh i rumah sakit Sembiring nusur pe i bas depan UGD ah enggo ndai rus taun jam 7. E maka baba ka pe ku bas UGD je ka pe erbalik nge. Reh nina dokter i ja, adi bagena situasina kami la banci ngobati. Haruslah babandu ku rumah sakit Medan, nina. Bagem Bapak Nando, tenang kam lebe ntisik gelah arihken kami, ning kami. Ai pe labo lit setenang-tenangna. Adi tagangi ningen dahndu memang la tertagangi aku, anak kami pe dahndu labo tertagangisa. Bage mambang-ambang kami. E maka bas la ketenangenna idahndu, laba kami ka ku darat. Reh me teleponi kami kin enda turangku. Turangku Dana Barus. Teleponi, "Turangku, aku lanai bukuangken nari silihndu e. Depresina makin meninggi. Ras pe lanai lit ketenangen sitik pe i bas ia. Makana kam nurikenca Bapak Jepin leman turangku e. Gelah pedas ia reh, ku ja kin sibaba lah ku je sibaba," ningku. E makana teleponina ngerana me Bapak Jepin ras ia. Lit tamuna timai ntisik ia nina ka. Dungna reh ia. Naik me kami ku motorna. Nderkuh me ia. Ula palah aku baba tengah. Ula palah aku baba ertambar. Baba saja aku mulih. Lanai teh kami, lanai kuakap melala denga kal dahndu si man rakapenken kami. Kerja permenndu ndai pe langa kai-kai pe lit tengah, nina. Tenang kau, nina ka, turangku ndai man bana. La lit ketenangen, sabar lebe ndak, Pak. Siarihken ka lebe, lang sitambarken kam lebe, ningku. E maka babana me kami ku Medan, janah teleponi nina me kerina tah si apai si perlu. Maka babana me kami ku Medan. Seh me i Medan kami. Mis urus kami, informasi, urus. E maka dung bage urus kami ku informasi, baba me ia ku UGD, janah konsultasi me kami ras dokter. "Kenapa bapak ini, Bu?" nina. Kukataken, "Depresinya itu, suster, dokter," ningku. "Jadi bukan ada penyakit jiwanya itu?" nina. "Enggak, dokter, hanya dia panik memikirkan pesta anak kami. Tanggal 8 nanti pesta anak kami ini. Enggak ada ketenangan dan kepanikannya tetap ada. Kami hibur pun dia tidak dia ada responnya," ningku. E maka tak ada gitu penyakit keturunan, nina ka dokter ndai. "Enggak ada, dokter," ningku ka. E makana, "Suntik bapak ya, biar tenang ya," nina. "Aku labo man suntiken," nina ka. "Aku labo ena penyakitku," nina kakakndu. "E gia nak, Pak, gelah tenang kam, ntisik lagi ya. Suntik kam nak, Pak. Gelah banci kita hari-hari mbak si mehuli," ningku. E maka nggit ia suntik ndai, bana ka pelna, e maka mulih kami ku kuta, ku Gunung Kelawas. E maka seh kami mulih ku jenda, ertoto me babai turangku, ras pe enggo medem ia istirahat. Bage-bagem kalimbubu kami Munte mergana. Bage-bagem sembuyak kami kerina Tarigan mergana. Bagem-bagem kalimbubu kami Ginting Suka mergana, Munte mergana, Tarigan mergana. Bagem puang kami Siboro mergana. Bagem anak beru kami si nterem. Ula nari ermorah-morah, seh me wari Rabu. Melala denga nge enda penghiburen kubereken man bana. Ras anak kami si Done, "Au tepatua ku kedai kita cakap-cakap lah terhibur kam," nina. I kedai me kami cakap-cakap seh asa jam 12. Tawa-tawa denga kang kami. Seh jam 2 mulih kami ku rumah. "Man pel kam, Pak, lah istirahat kita," ningku. Jadi kubereken pelna, kubuat tehna, ipanna me pelna ndai. "Enggo da nak, Pak, aku enggo ngantuk kal," ningku ka. E maka tunduh aku, ia kundul denga bas kursi. "Uga nari," ningku, "ai Bapak Nando, jenari lanai lit kita rekuan, Bapak. Kata kai pe la lit pesanndu man bangku ras man anakta e, Bapak Nando." Tertunduh aku kalimbubu kami. Kubegi nge memang sorana ku darat rumah nari. E ngantuk kel aku. Maap kel aku, Bapa nande. Maap kel aku, kalimbubu Munte mergana. Maap kel aku, Ginting Suka mergana, Munte mergana, Siboro mergana. Enggo merendah aku, jam nina aku merendah. Adi kau ateku kunen bapa kami ndai man rumah. Kiam aku ku belakang. Kunen pe rumah bibi marit kuidah. Kiam aku ku belakang, enggo kuidah ia guling. E maka kulebohken me anak kami si nande e ras kerina kami. Ras enggo tangis aku. Ah, tekeleng sampati kel aku ningku. E maka ipekena kami ia kena udan kalita uisna. E maka dung gati uisna ndai bapa kami uis ku rumah sakit. E maka bagem kalimbubu kami. Jam 7 lewat kami enggo seh rumah sakit Sembiring. Masuk UGD, bapak ini harus masuk ruang ICU nina. Kerina me dahndu iperiksana masuk UGD, ruang ICU ndai me kami. Seh ciger jam besok inen kami. Tensina mejilai normal bagi kalak sehat e. Tapi kondisina badanna enggo lemah. E maka timai kami ka jam besok keraben. Ai enda enggo makin drop. Enggo mane lit kuakap bapakku e ateku. Maka dilo suster ka kami ras dokter nandai enda harus ngetambah penambahi menaikkan tensi nina. Jadi i je itambahina la piga dekah pe enggo makin drop. E maka dilona me kami kerina kade-kade kerina si darat gelah ertoto. Ertoto me kami bas, lepaskenna me kerina. Jem ia berkat jam 6 keraben. Bagem saja kronologisna bapak nandu enda. Bagem i, lanai bo lit kata-kata terakhir pe man kami kerina. Man bangku pe la lit, man anak kami pe la lit, man bibi beru Ginting pe lanai bo lit. Jadi bage-bagem kalimbubu kami, sembuyak kami kerina. Bagem anak beru kami si nikelengi kami. Enggo tumpak-tumpakndu kami kerina i jenda. Mbera-mbera Tuhan pagi si mereken serpang pulah man kami, ras masu-masu kam kerina. Bage pe kade-kade si tenahken kami. Bujur ning kami i bas kerehenndu kerina. La kepeken kami ngenca enda kebenen, tapi ikut kal kam kerina kade-kade kami si nterem e kebenen. Jadi, bujur kukataken man bandu kerina, Tuhan si masu-masu kam kerina si mbereken serpang pulah man bandu. Jadi aku pe terjeng bage ngenca beluh nuriken kronologis bapak kami enda. Bujur. Uga ningen kataken tua. Percakapenta pertama nge kerna anakta si nando. Enda ka kam enggo lawes. Gua nari kami ngatakenca enda tua. Bagi wari kami sandai sengget keleng aku. Pagi-pagi kam enggo rumah sakit. La teh nari kai si bas pikirenku pe. La sempat kita pe ngerana. Usur nge kita meriah ngerana. Tapi wari si lebe, lanai terperguanken pe kam. Bagem tua, sehat-sehat kami kerina jenda tadingkenndu bage ka anakta enda. Terlebih anakta nando enda. Em tua, selamat jalan tua. E maka kaning kami man bandu kalimbubu kami. Kami labo beluh kal ngerana, mehamat, meteruk, bage ngenca beluh kami ngerana man bandu turang, bage pe eda kami, kalimbubu kami kerina sada pe la ndobahen. Maafkenndu kami i bas kekurangen kami, ngalo-ngalo kam kerina kalimbubu kami. Terjeng-terjeng bage denga pemeteh kami, e makana adi akapndu kin kurang mehuli pengalo-ngalo kami man bandu. Ajari kam kami turang kami. Ajari kam aku eda. Kerina kam kalimbubu kami sada pe la erpilihen. Ajari kam aku. Adi salah akapndu aku, katakenndu, labo bage nindu man bangku, gelah banci kuperubahi. Sebab enda, kulangku nge enda ngenca metua, tapi pemetehku labo bagi kalak metua denga, lang adi kula enggo metua, e maka maafkenndulah aku. Bage-bage denga ngenca aku beluh nehken kata man bandu, ngalo-ngalo kam i bas kerehenndu. E makana kalimbubu kami sada pe la erpilihen i bas kelawesen bere-berendu enda. E makana iharapken kami kal, emkap pedah-pedah kami, pedah-pedahndu man kami, terkhusus man permen kami si tadingken anak kami enda, bage pe man kempu kami khususna si Pernando, anak sintua i tengah-tengah jabu enda, gelah i bas gelarna anak sintua i bas tengah-tengah jabu enda, tuhu-tuhulah ia jadi anak sintua. Adi biasana anak sintua i tengah-tengah jabu, lanai lit orang tua, ia me sebagai orang tua i tengah-tengah jabu. E makana adi selama enda idah kami, pemeteh kempu kami enda kurang denga. Tapi i bas wari si sendah iharapken kami, ajarken kam kempu kami enda, kemputa enda, gelah jenda nari ku lebe beluh kal ia ngatur jabuna, beluh ia ngerana mehuli, beluh ia mereken kata hiburen man nandena, gelah nandena pe terhibur, malem atena, amin gia enggo itadingken anak kekelengen kami enda. Jadi, aku pe terjeng-terjeng bage denga aku beluh ngerana, sentabi aku man bandu kerina kam kalimbubu kami sada pe la ernubahen. Ola kal aku igelutindu, adi salah aku ajarken kam aku kalimbubu kami. Ginting mergana, Munte mergana, Purba mergana, Ginting Suka mergana, ajarken kam aku, la kubeluh denga, la aku megelut, adi salah aku ajarken kam aku. Jadi em pemindonku man bandu i bas kelawesen anak kekelengen kami enda, pedahndu si mehuli, sehken man permenku enda, sehken man kempuku anak sintua i bas tengah-tengah jabu enda, gelah bertanggung jawab ia penadingken bapana enda, bertanggung jawab ia, ia me sebagai orang tua, ia me sebagai bapa anak sintua i tengah-tengah jabu enda. Mbera-mbera kari arah pengeranandu kalimbubu kami, beluh ia ndalinkenca bagi ajarndu e, em arapen kami man bandu kalimbubu kami. Jadi man bandu pe kerina, kita si pulung i tengah-tengah bale desa enda, kerina anak Gunung Kelawas, kerina anak Batu Mbelin, Timbang Lawan, Salang Tungir, Naman Baru sekitarna pe. Enda bujur kukataken man bandu kerina atas partisipasindu, enggo kam reh ku bas ingan enda, emkap lako nyaksiken karena peradaten anak kekelengen kami si Lutar enda ras pe bage kerna pemberkatenna kari ku bas inganna si sementara. Lah, sementara nge tu. Jadi, sentabi aku, ajari kam aku, enggo kukataken berkali-kali enda, kulaku nge enda ngenca metua, aku tetap denga man ajarenndu kalimbubu kami. E makana aku pe la gedang ngerana, si berem, adina enggo kari seh jamna, sada pe ula kam lebe si mulih-mulih. Itimaindulah makan bersama kita kari bas ciger wari enda. Bage maka malem ate kami ngalo-ngalo kam kerina. Jadi, si berem kata i bas aku nari, bujur Dibata si masu-masu. I ja bekas penenahken ketua kami, si tuhuna ertenah kami kerna anak kami ngenda lebe erjabu. Tapi kalimbubu kami enda enggo lain kerna petenah nandangi kam kerina. Bage pe teman kami, sembuyak senina kami kerina, bage pe anak beru kami, ras anak beru menteri kami. Enda ketua kami enggo ngeloken padan ku Dibata. La kal tertimaina kerna perjabun anak kami si Nando. Gua nari ningku, Tua. Gua nari guna erbelas man kerina Tua, si rue, Tua. Lanai kal aku beluh, Tua. Lanai aku beluh. Gelgel e ras kal kita, Tua. Ertenah kalimbubu Munte mergana. Mai ku Tongging, Simalingkar, Kuraya, Berastagi, Tua. Ras kal kita, Tua. Enda ajar-ajari pagi anakta si Nando e bage nge, Tua. Lanai aku beluh, Tua. Bage-bage kalimbubu kami, Munte mergana, ras temanndu sedalanen kerina. Lit ka nge pagi waktuna kami ertenah kerna kempundu anak kami si Nando. I ja pagi ukur kami enggo erlayas kerna perlawesen ketua kami. Je kari arih pagi kami ras kalimbubu kami Purba mergana, kerna orang tua permen kami. Enggo pagi arih sada arih kami, ertenah ka kami man bandu kerina kalimbubu kami terus ku puang. Jadi anakku, Nando, kam ras bapandu, labo rusur kam nimbak bapandu, nakku. Tapi jenda nari ku lebe erpengarapen aku podandu. Purawahi, nakku, ya. Nin nandaindu e. Nin turangndu si dua. Gelgel e bapakndu e. Pagi-pagi enggo mendak ia lampas. Taruhkenna turangndu si dua. Bage pe mulih ka turangndu si dua, jemputna ka. Ningku pengarapen aku pengudandu. Bagi bapandu e galah kam, nakku, ya. Adi la pagi bage kuidah, ai bapandu, aku bapandu. Morah kal ateku, nakku. Sebab kami nge rusur jenda dua hari-hari sebab bapandu. Jadi bage, nakku, ya, bage pe kam man bandu kaka kami. Ola morah sada kaka, Bagenda me perdalanen ka tua. Sora sabari rukur e, nina anakta si telu e. Enggo ka? Ya. Megegeh kam. Amin ia temanndu anak kami enggo nehken padang ras Tuhan. Enda me akap Tuhan si mehulina, anakku. E maka harus kam kuat megegeh. Karena man bandu kam, Nando, bage me nakku, kam pe harus megegeh. Ula sangkut ukurndu nakku, uga pe kerna dahinndu, ndungi kari peradaten perjabunndu, enggo kari tenang-tenang kita, uga pe enda ilaksanaken nge. Makana man bandu kam kempu kerina. Justina Kesia, bereken penghiburen man mamandu nakku. Ula ban picet ukurna. Adi biasa pagi-pagi enggo lampus kam taruhkenna erdahin nakku. Enda pagi turangndu si Nando me enda si naruhken kam erdahin ras sekolah agindu. Ka bagem, Luter, lanai kuteh nari kai si melasenken aku. Sehat kam ningku sanga ndai. Ue nindu. Tapi bagenda me kepe jadina. Labo lit kai pe enda si kurang kerna usaha enggo me enda bandu. Enda maka enda me jalan terbaik nina Tuhan. Kam man bandu kam anak kami. Selamat jalan nakku, seh kam ku rumah Bapa i Surga. Sehat-sehat. Permain temanndu tadingkenndu ras kempu anak kerina. Bage pe nandendu beru Ginting. Jadi bagem sitik aku ngerana. Termendenga kami jenda si nambahisa, tentangku enda kata si mentambahen. Tapi abang, selamat jalan abang. Kata-kata tambahan. Petua. Uga nari lah ningku e petua, banci nina aku e. Rusur kita hari-hari di rumah petua. Ia kam i bas sakit selama enda petua, kudahi lalap petua. Kadendu besuhi petua, ku lalap. Kadeku pe lang nak. Senina kami, kelengilah bibi enda senina. Ula kam bagi si gele-gele. Petua. Abla beluh gedang rana cemben bujur. I jenda kami ngerana i bas tegun si paribanen. Jadi, kutujuken lebe man bandu kakakku. Kebenen kal kami, ya. Kai kal pe kerja-kerja, kai kal pe dahin, ras abang kami e kal kami rusur kakakku. Kami tuhu-tuhu morah ceda ate kami. E gia, uga senina kami Bapak Pina. Enggo pe dekah ngerana ras abangku e, kai nina, kerina kal berekenna masuken man bana. Tapi kepeken, la kal ia kepeken sesuai pikirenna, cakapna ras erbahan kakakku ya. Bage pe kalimbubu kami Suka mergana. Enggo sidahkenndu kekelengen man abang kami enda silih kami. Tah piga kali kam reh ras seninangku e, mbereken masuken man abangku enda. Tapi bas enda kerina kakakku, yakin kam percaya kakakku ya. Keleng atendu, keleng ateta, bagi ukurta ateta, kepeken peraten Dibata maka seh. Enggo isi sendah, pulung atur kita. Selakona kami enda si nando. Tapi bagenda rehna kakakku ya. Aduh. Aku ya. Sabar kam, sehat kam. Anakta si telu ya. Tahu dah kami. Jadi, man kam kerina, sukut Tarigan mergana, temanndu sidalinen. Bage gia keadaan seninangku e, abangku e, ras kakakku e kerina. Berekenlah masuken man anak kami si telu, bage pe kakakku e gelah paguh ukurna ngadapi si bagenda rupana ya. Kam kerina sembuyak kami, senina kami, Tarigan temanndu sidalinen kerina. Jadi bage ningku, kakakku, sehat-sehat kam, jaga kesehatenndu ya. Keleng atendu man anakta e, kelengi lebe man bandu. Bage ningku man bandu ya, nando. Nakku, nen mamakndu ya. Berobah kam, pikirken mamakndu ya, ras adik-adikndu. Jadi bage ning kami man bandu kerina kalimbubu kami, puang kami, ras bage pe kerina kita si pulung tegun, sepemeren, separiban, sepengalon, sada kal cakapta kerina, sada ukurta, ceda kal ateta, morah kal ateta, tapi peraten Dibata maka seh bagem, kataku enda ketambahen, Dibata si masu-masu, bujur ras mejuah-juah kita kerina, kataku tambahen bas tegun, separiban, apai kita nambe. Si hamati kami, kam kalimbubu kami, si mana dareh sembuyak kami, kam lebe Munte mergana. Jenari man bandu kam kalimbubu kami, si erkimbang sinisuka Ginting Munte Tarigan. La tadingen kerna bena tua, bage pe puang kalimbubu kami si beru mergana, Barus mergana ras temanndu sendalanen kerina. Bas paksa enda, aminna ndekah gia kari aku erbelas, ula kal kari aku tatapndu, sebab la kari kubelasken kemamangen kari ateta kerina. Kalimbubu kami, puang kami, i bas kelawesen senina sembuyak kami. Aku pribadi lebe ngatakenca, kerna penakit i bas ia lawes. Em penakit leper. Rikut ras gejala stroke. Keterangan dokter i rumah sakit, aku pribadi lebe menyaksikenca. Ula kari siakap lain kerna idalinken kerna sembuyak kami. Aku sendiri menyaksikenca. Labo lit kai si bahanna, si la ngena ate Dibata. Maka penganggapenta kerina i bas kelawesen senina sembuyak kami Bapa Nando, si la ngena ate Dibata. Pegegehindu kari nehken kata apul-apul. Ula palah lebe kerna sembuyak kami Tarigan mergana. Kami pe enda ikut nge enda ngenanamisa. Maka sehkenndulah kari kata apul-apul nandangi kami. Kalimbubu kami, terkhusus kam lebe sinisuka. Idah mata kami sendiri erpengecap kal kami tuhu-tuhu anak berudu. Tetap iarak-arakndu kami, kalimbubu kami. Tetap tupak-tupakndu kami. Uga maka la ceda pusuh anak beruku e. Bage pe gelah kuakenndu nandangi kami kalimbubu kami. Mela la kataken kami bujur kalimbubu kami. Ka, perdua-dua ukurndu ka. Ola kam mbue sarukur sebabna anakta e dua telu nari man urus-urusenndu ka. Ntah ja pagi la kerindu ka, meterem kami seninandu, tenahken kami. Man kam, anak kami, ngerana kami sitik bandu. Anakku, kam sintua, bapakndu e, asal lewat ia arah kuta ndai Para, la pernah aku la hubungina. Ngadi pe ia, durin pe tua, maba kandang nangkeng. Reh kam tisik mari la kam sibuk nina rusur. Lalap nge kuayaki. Kerina kai bas keluarga, kam rumah enggo meturiken abangku. Enda anakku, adi banci, mindo gelah aku bandu, kam sintua, kai dahin-dahin bapa enda. Ai sisipndulah, ntah man taruhen, adi ai kuja, ai taruhkenndulah. Si enggo-enggo e adina la mehuli anakku, ai perobahindu betul-betul. Sebabna kade-kadeta kerina si pulung e, si tenahken bapa e, pasti lit reh kerina tenah pagi man bandu. Ola pagi gara-gara si mamakndu e sakit ka pedas. Aku pe lo gedang ngerana anakku, cibar em bujur. Selamena empat anakta, nak. Gundari tading telu. E makana mindo aku man bandu, kam jenda Pendi. Tiap wari hubungindu mamakndu e. Ia peltep kal ukurna mamakndu e Pendi. Bagi anak si nguda kal ban mamakndu e Luter e. E makana mindo kal aku bandu, kelengi mamakta e tiap wari ia bel atau tiap malam minggu reh kam ku Gunung Kelawas enda. Ma enggo Pendi, jagena baba anakndu e, i ja pagi ngata kalak Ginting, siapai pe la ndobah. Kam bak basa anakndu e atau kempu kami enda ku tengah, gelahna derek ia jadi ganti sambar bapana enda. Sebabna bapana enda mbaru-mbaru enda ngang babana nandu enda ndahi kalak Ginting enda kerina. Ma enggo e Pendi, kalak Ginting enda setahun paling sedikit telu kali erlakon. Ula pagi erpenandan-nandan, Luter lanai je, enda enggo dua sebagai senior i bas jabu kalak Ginting. Enggo lawes, e makana mindo kal aku, Pendi, baba kempu kami enda, i ja pagi erlakon kalak Ginting, harus babandu anakndu e ndahi kalimbubu Ginting mergana. E makana man bandu kempu nina. Kami pagi gantina. Kam ndauh kutengah makana Pendi enda kusuruh. Adi ndauh la mungkin, paling la gia kam reh lesndu seh, tapi nia enda idah. Idah ia jenda Dili Tuas, Gunung Kelawas, 1 menit ngenca. Ma enggo ia Pendi, ma enggo. Setiap manusia kita harus baba salibna. Gundari salibndu e berat kal kakndu. Agi harus babandu. E makana megegeh kam ertoto, gelahna Dibata masu-masu kam. Tina, ise sada nari? Kesia, kam enggo dung sekolahndu, enggo kam erdahin, Tina. Adi derek ningku, pelajarindulah kam erdahin sekolah e, erkereta ia Kesia, gelahna la man taruh-taruhen lalap. Kam kuteh sekakndu peltepna nandangi bapandu e. Tapi Dibata ngaturkenca kerina Kesia. La kita ngaturkenca. Aku pe la gedang ngerana, ciberem bujur. Bage nge nando, sabar-sabar be ukurnaku. Kami bapandu si Namo Pinang nari. Nterem nge kami sepengalonndu, tapi kami ngenca enda denga tedis denga dua. Ula tangkelindu bicara uga gia rehna bagenda, sabar-sabarindu, ampunindulah mamakndu me enggo aku. Aku pe bas pengalon labo mbue gedang ngerana, ciberem kata kue kata tambahen. Kenangan yang kuingat dengan abang ini, kalau ketemu, orangnya memang pendiam. Tapi yang paling kuingat, kalau ada acara adat dari keluarga Munte, abang ini selalu hadir. Ya, acara apa pun itu dia selalu hadir. Dan bersyukur bisa mengenal abang. Dan hari ini Tuhan sudah memanggil abang, dan doa kami, abang yang kami kasihi ini bisa diterima oleh Tuhan di sisinya. Kaulah yang menjadi kepala rumah tangga sekarang untuk menjaga adik-adik dan juga untuk menghibur kakak, mama. Dan kami berdoa supaya acara adat sampai selesai bisa berjalan dengan baik, semua keluarga, semua kedua belah pihak bisa bersatu hati untuk bisa melangsungkan acara adat. Itu saja dari saya. Selamat jalan, abangku. Amin. Uga nge ningku ngerana man bandu, anakku. Itenahkenndu kami reh ku Gunung Kelawas enda, anakku. Lako ndungi adat nandung ningun, anakku. Anakku, alai kelak aku, anakku. Uga nge nindu ngapuli permenku ena. Uga nge ningku ngapuli kakakku ena. Anakku Luter, Luter. Uga nge ningku Luter. Lanai kueteh ngerana man kakakku ena, Luter. Uga nge ningku man kempuku ena, Luter. Luter, Luter. Em, nakku. Nando, enggo idahndu kai si terjadi tengah-tengah keluarga Tarigan sendah, nakku. E maka i bas enda, nakku, kam enggo pengganti bapandu. Kam enggo kerina ngurus ade-adendu ndai, nakku. Ulanai pegelgel uga tingkah lakundu selama ena, ya, anakku, ya. Berobah kam, nakku, berobah kam, ya, anakku, ya, anakku. Maka kelengi kerina, oge ka pe ras itingndu ena, anakku. Menggo tehndu uga itingndu ena, ia ngenca si sada, anakku. Neni aku rumana, ula kari pediatndu ka ia dongal-dongal, enca tadingken bapandu ena, ya, anakku, ya. Bage pe ras mamakndu ena, ya, anakku, ya. E makana ningku man bandu, nakku, kam nge kerina makana dere, jaga-jaga agi-agindu turangndu ningku. Bage pe aku ngerana man bandu kerina, em senina anak kami enda. Pendi, Sutra, ersadari kena, anakku, ya, i bas penadingken em anak kami si Luter enda. Jenda ka aku ngerana bas tegun gamet. Uga nge ningku e, Bang. Lanai kueteh erbelas e, Bang. Langa lit seminggu aku i Gunung Kelawas enda nari lawes mulih ku Perawang. Reh nindu man bangku, "Erjabu anakta sekalenda, Nak," nindu man bangku. Tanggal 7, tanggal 8 kerjana nindu. Tapi kudat beritana la kepeken i bas perjabun anakta. Tapi i bas kelawesenndu nadingken kami kerina sendandu si perawang nari. Sebab wari Minggu ngerana denga kita. Aku mulih sendaheku perawang ningku man bandu. Sehat kam, Bang. Tapi enda kepeken katakenndu si sehat e, Bang. Uga nari nin kami, Bang. La kepeken reh kerehen kami ku jenda i bas perjabun anakta. Tapi i bas kelawesenndu nadingken kami kerina semboyakndu. Enda pe dahndu. Nderbih pe dahndu kupala-palaiken ku jenda. Lang situhuna la mengijinken kesehatenku. Tapi adi la kumulih la malem bas pusuhku ateku. Kuai ningku e, abangku. Lanai ka kam reh aku ertendas kal enda ku perawang ndai e, abang. Lanai kal kam reh ku perawang ndai, ndai kami si semboyakndu. Bage mamaku. Selamat jalan ningku man bandu, Bang. Kami senina semboyakndu si perawang nari kerina. Sehat tadingkenndu anakta e, arah kakakta kami e. Bagem kaka. Amin gia dahndu la kami sempat reh jenda senina semboyakndu. Ula sangkut ukurndu kakaku. Sebab kai bage ningku. Asal reh aku ku Gunung Laus enda lau-laundu ku Lembis kaka. Ai maka sehat kam. Adi seninaku enggo sehat kerina penakitna ndai, enggo malem kal atena. Tatap anakta enda. Gelah sehat kam terus. Gelah katori paksa pe pagi kami senina semboyakndu reh ku Gunung Laus enda. Meriah kal ukur kami jumpa ras kam kaka. Bage nin kami senina semboyakndu si perawang nari. Bage anakku. Amin gia enggo lawes bapata. Nana ndai e. Biasana aku reh ku jenda dahndu kukedea kam lalap. Adi sekali enda ula nai bage nakku. Gelah i ja pepagi kami tenah, kami pepagi ganti bapa enda bage. Gelah ula pepagi dahndu Gunung Kelawas Perawang, Perawang ku Gunung Kelawas, la ndauh nakku, bage ningku man bandu. Adi kita labo lit kisirangenta, amin gia kami si tading si Perawang, kami tetap hadir nge ku jenda nakku bage nin kami. Na bage. Iya. Ya, tingkatkan terus. Cek, satu, dua. Sitik nari. Iya. Kurang, satu, dua. Iya. silancarken. Bage nina ndai anak beruta, silancarken ke arah jalan. Waktu sudah mengejar. Kukira asa kai kita si enggo salaman, la sukut, nanti kita minter mulih ku ingan bujurta, gelahna ula kari terhalang balik arah pudi. Ya. Nanti kita minter mulih ku ingan bujurta. Iya. Si enggo kita si salaman. Pelapang-lapangndu dage kera dalin. Gelah reh kami si arah pudindu e. Nyambi maju. Iya, lanjut. Lanjut terus. Iya, Seng. Tingkatkan terus. Iya.